April. Laso arni abangke netum kachesongji, kachesong mane justice longle tik mane netum kachesongji pusi halaso arni abangke Duarbagori adang thepi amonit sitame ilitum Duarbagori angkang a-Karbi ilitum akorte Roelson Ronghang si apran dam nanglo apot alangliphan akangsai kepipiji aphan ke alangtum sitame dak Duarbagori arat sitame nangcherapdun nangji. La-an chot Duarbagori chot kali, Karbi Anglong adangpi ke kedo-an social organization pen chenglok, student organization pen chenglok, kaprek kaprek organization pen sitame alangtum ta vangsi nangcherapdun nangji pu abangsi neli labangso nanglitum a-channel pen neli kachiningriji nening hang lapen sodak pen alangtum achiningri abang lalo, nangtum vangra nangchesongpidun tha. Anut kaprek kali, ilitum akorte si bang pathilot ningduk meme lapen alangliphan justice pini arni ta longledet, lasi kepalongji aphan nanglitum ta vangtha pu abangsi neli chiningri. Team Karbi Anglong pen pini arni anta ladak bang dolang. Non kachesong meta chunchilang pen Team Karbi Anglong ladak bang nangji pusi puji ma mana tu hen koson nangtum ladak. Nelitum ke pamohet ta neli kechengsi ningjelo je nelitum ko-an chesong sitame dak Autonomous Council along arpu kedo atum inut ta theklongle, kopi pulo. Labang ke neli pamo pulo, non sitame alanglitum non humbar an jongsi chokcheret pulote nanglitum asi pine dak akesung dokok sa Karbi Anglong Autonomous Council pensi daito chenai. Pine dak kopine dokok mane akesung dokok sa alangtum si daito chenai. Athe dak kevang ke mane konane amonit kali, nane foreign pen le kevang kali, nane kopine pen le kevang kali, dak Karbi Anglong arat si kevang apot, Karbi Anglong arat si nangchesong apot, Karbi Anglong arat aphan nangtum nangchelangdun nangji. Pini arni dak kachelang vangvedet pi pulo. Pini netum dak kachesong ke keba alongsi chesong, dak Golaghat district arlo si chesong. Bokakhat police station alongsi chesong. Pi pulo pini arni ta avedet. Lasi non jongsi nini an adet nang-endun pen jongsi nangpachun pirek thedet, non kevangji ahumbar arni kachesong abang ke jongsi thangta klangkledet pulo laso kachesong abang ke netum ke choche junje pen sitame chesongpo, netum dak pen thurde justice longle tik ke halaso arni pine akesung pholok pute Autonomous Council si daito chenangji lapen Autonomous Council pen kopisi non kedamtang step denglo ma, labang ke laso labangso kesung po murder amonit aphan justice an pisi ke alangtum step kedenglo ma, laso abang ke prapjin ba alanglitum nangchepaklang nangji pu abangsi pulo. Rat athengno nangchepaklang nangji. Jongsi klem thekthedet, alangtum thangta klemkledet pulote Autonomous Council along chari pen kopisi ale dolang. Ilitum chokpahaidun pen pi ale si dolang, lasi non abang ke neli ke appeal thulo, alangtum vangra, laso labangso ilitum akorte aphan abang ingsai pipe metha, lapen la justice palong pipe metha pu abangsi neli Autonomous Council aphan ta, abitung aphan ta, Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang aphan alangliphan choningri, chordom kru pensi choningrilo, laso akesung along pen pajoktha lapen laso akesung along pen akangsai pipitha. Mo office name kepho phedetji, lapuson keklem haihedetji aphan alangli sodak pen ingsai pitha pu abangsi neli laso channel pen pachinilo.